Pierwsza księga Kronik, rozdział drugi. A oto synowie Izraela, Ruben, Symeon, Lewi, Juda, Issachar, Zebulon, Dan, Józef, Beniamin, Naftali, Gad i Aser. Synami judy byli Er, Onan i Szela. Ci trzej urodzili mu się z córki szui, kananitki. lecz Er, pierworodny Judy, był zły w oczach Pana, więc zabił go. Tamar też, jego synowa, Urodziła mu Peresa i Zeracha. Wszystkich synów Judy było pięciu. Synami Peresa byli Hesron i Hamul. Synami Zeracha byli Zimri, Etan, Cheman, Kalkol i Dara. Wszystkich ich było pięciu. Synem Karmiego był Achar, który sprowadził nieszczęście na Izraela, ujmując z tego, co było obłożone klątwą. Synem Etana był Azariasz. Synami Hesrona, którzy mu się urodzili, byli Jerachmel, Ram, Ram Ramzaś zrodził Amminadaba, Amminadab zrodził Nachszona, księcia wśród synów Jody. Nachszon zrodził Salmę, a Salma zrodził Boaza, Boaz zrodził Obeda, Obed zaś zrodził Isajego. Isaj zrodził jako swego pierworodnego Eliaba, jako drugiego Abinadaba, jako trzeciego Shimee, jako czwartego Nataneela, jako piątego Raddaja, jako szóstego Osema, jako siódmego Dawida. Siostrami ich były Seruja i Abigail. Synami Serui byli Abiszaj, Joab i Asael. Ciczej: Abigail urodziła Amasę, a ojcem Amasy był Ismaelita Jeter. Kaleb, syn Hesrona, miał ze swoją żoną Azubą Jeriota. Jej synami zaś byli Jeszer, Szobab i Ardon. A gdy umarła Azuba, Kaleb wziął sobie za żonę Efratę, która mu urodziła Hura. Achur zrodził Uriego, Uri zaś zrodził Besalela. Potem Hesron zbliżył się do córki Mahira, ojca Gileada, i pojął ją za żonę, gdy miał już lat 60. A ona urodziła mu Seguba. Segub zrodził Jaira, do którego należały 23 grody w ziemi Gilead. Lecz Geshur i Aram. Odebrali im się Jaira, Kenad z jego osiedlami, razem 60 grodów. Wszystkie one należały do synów Mahira, ojca Gilada. Po śmierci Hesrona zbliżył się Kaleb do Efraty, żony Hesrona, swego ojca i ona urodziła mu Aszechura, ojca Tekoi. Synami Jerachmeela, pierworodnego Hesrona, byli pierworodny Ram, dalej Buna, Oren i Achias. Jerachmel miał też drugą żonę imieniem Atara, która była matką Onama. Synami Rama, pierworodnego Jerachmeela, byli Maas, Jamin i Eker. Synami Onama byli Szammaj i Jada, a synami Szammaja, Nadab i Abiszur. Żona Abishura nazywała się Abihail, a urodziła mu Achbana i Molida. Synami Nadaba byli Selet i Appaim. Selet umarł bezdzietnie. Synem Appaima był Ishi. Synem Ishi Szeszan. Synem Szeszana – Achlaj. Synami Jady, brata Szammaja, byli Jeter i Jonatan. Jeter umarł bezdzietnie. Synami Jonatana zaś byli Pelet i Zaza. To są potomkowie Jerachmeela. Szeszan nie miał synów, tylko córki, a miał Szeszan sługę Egipcjanina imieniem Jarcha. Szeszan dał wtedy swoją córkę Jarszę, swemu słudze za żonę i ta urodziła mu Attaja. Attaj zrodził Natana, a Natan zrodził Zabada. Zabad zrodził Eflala, a Eflal zrodził Obeda. Obed zrodził Jechu a Jehu zrodził Azariasza. Azariasz zrodził Helesa. Heles zaś zrodził Eleasę, Eleasa zrodził Sismaja, Sismaj zaś zrodził Szalluma, Szallum zrodził Jekamiasza, a Jekamiasz zrodził Eliszamę. Synami Kaleba, brata Jerachmeela, byli jako pierworodny Maresza, który był ojcem Sifa i Maryszy. Synem zaś Mareszy był Hebron. Synami Hebrona byli Korach, Tapuach, Rekem i Szema. Szema zrodził Rahama, ojca Jorkoama. Rekem zaś zrodził Szammaja. Synem Szammaja był Maon. Maon zaś był ojcem Betsura. Efa, nałożnica Kaleba, urodziła Harana, Mose i Gazeza. Haran zaś zrodził Gazeza. Synami Jochdaja byli Regem, Jotam, Geshan, Pelet, Efa i Szaaf. Druga nałożnica Kaleba urodziła Szebera i Tirhanel. Urodziła też Szaafa, ojca Madmanny, Szewe, ojca Mahbeny i ojca Gibei. Córką Kaleba była Aksa. Ci byli synami Kaleba, synami Hura, pierworodnego Efraty byli Szobal, ojciec Kiriat Jearima, Salma, ojciec bet i Haref, ojciec Bet-Gadera. Szobal, ojciec Kiriat Jearima, miał synów Haroego, Hasriego i Menuchota. Rodziny Kiriat Jarima to Jitryjczycy, Putyjczycy, Szumatczycy i Mishrajtczycy. Od nich wywodzą się Soreatczycy i Esztaulczycy. Synami Salmy byli Bet Lechem, Netofatczycy, Atrot Bet Joab, połowa Manachatczyków, sorejczycy, a rodziny pisarzy mieszkających w Jabesz to Tireatczycy. Shimeadczycy i Shuchadczycy są to Kenici, którzy wywodzą się od Hamata, ojca domu Rekaba.